Ég ætla að byrja að taka þetta sem heitir tilvísunar og gildisfærubreytur sem er í sjálfu sér kannski ekkert nýtt en ég vildi bara hnykkja á því sem að við erum búin að vera að gera. Og sem að hér eru við þá með forrit eða fall eða forrit sem notar fall og ef við horfum að sem að main forritið er hér kannski getið stakkað þetta aðeins main forritið er hér Það kallar á þetta fall sem heitir hvað og flatfern sem ástanda fyrir ummál og flatamál ferhyrnings og hérna og það sem falli gerir sem það sem main forriti gerir sjáðu við hérna lesum inn búum til breytu fyrir lengd og lesum inn lengd búum til breytu fyrir breytt og lesum breytt látum sem notan að slá það inn og síðan búum til einhverja tvær breytur fyrir ummál og flatamál og það sem falli gerir að það í rauninni tekur inn lengdin og breyttina en það skila tilbaka ummálinu og flatamálinu. Og síðan þegar við erum búin að fá ummálinu og flatamálinu frá fallinu þá skrifum við út hvert ummálinu og hvert flatamálinu er. Og eins og ég segja áður þetta er kannski ekkit nýtt í þessu en bara verður að hnykkja á þessu svona þannig að við séum nú alveg örugg á þessu. Hérna, nú, hvernig var þetta áttur? Við sögum, ef við þurfum að senda upplýsingar inn í fall og breytingarnar sem við gerum inn í fallinu þurfum ekki að skila sér, þá er kannski eðlilegt að nota gildisfærubreytur. Og í þessu tilfelli að þá var lengd og breyti það ekki eitthvað sem við ætlum að senda inn í fallið. Ef við mundum breyta lengd og breyti inn í fallinu, þá hefðu þessum engan áhuga á því að það myndi skila sér tilbaka, ég meina, og við ætlum svo sem ekki að breyta inn í fallinu. Þannig að það var óskup eðlilegt að nota það sem gildisfærubreytur. Aftur á móti ummálið og flatamálið, ég það er markmið fallsins að reikna ummálið og flatamálið og skila því einhvern veginn, það breytir semst inn í fallinu og við viljum að breytingin skili sér eða ekki, þannig að þá þurftum við að nota tilvísun að færi breytur þar. Og nú hvernig, hver á mun, þegar við vorum að búa til forritið, hvernig greindum við milli tilvísun að færi breytna og gildisfæri breytna? Jú, það er ekkit ómerki hér sem þýtti þetta gildisfæri breyta, það er ómerki hér sem þýðir þetta tilvísun að færibreyta. Þannig að það sem við sendum inn, það, og erum bara að nota til að senda inn, þar ætlum við að nota gildisfæribreytu. Þar sem við viljum að breytingi skýli sér, þar ætlum við að nota tilvísunar færibreytu. Nú, og já, við getum kannski fyrst fullhauðs okkur það að þetta sé eitthvað sem virkar. Ég slæ hérna lengdin á 4, breytin á 5 og þá kemur jú hvað ummálsferningsins er 18, þar sem þar segja 2004 pluss 2005 og flatamálferningsins er 20, þar segja 4005. Þannig að þetta verðist nú alveg virka rétt hjá okkur. Nú, og ég ætla að teikna þessa mynd aftur sem að ég teiknaði reyndar þegar ég byrja að fjallum föllin, en það er kannski, ég sagði það nú við ykkur þá að kannski fyndist tökur þetta flókið, en nú erum við svona búin að melta þetta lengur. Þannig að nú ætla ég bara að spá í hvernig vinnur þetta forrit. Við byrjum á því að keyra þennan bútana sem er gráletraður. Þegar við erum búin að því, þá köllum við á fallið ummál og flatamál. Og þá kemur spurningin, sett, mér hefur fundist það lýsandi að teikni þetta þannig að segja, jú, við erum með bæði, sett, við erum með meinfallið og við erum með sett fallið sem við erum að keyra fyrir kassinn hann á að tákna meinfallið fyrir kassinn á að kalla tákna meinfallið seinni kassinn á að tákna fallið sem við köllum á sem heitir hvað og flatfern svona þegar við erum komin að þessu stað hingað þar sem við keyrum fallið, að þá, þá finnst mér lýsandi að spá við það hvernig er staðan í meinforritinu. Jú, staðan er svo við erum búin að búa til þess að fjóra breytur og við erum búin að slá inn, já, í okkar tilfelli þá erum búin að slá inn töluna 4 og 5. Þannig að ef við spáum í hvernig staðan er áður við köllum á fallið, að þá, jú, við vorum búin að búa til breytuna lengd og við slóum inn, ég man ekki hvort það á 4 eða 5, 4 held ég að setja þar inn. Og við vorum búin að setja inn breytuna breytt og þar vorum búin að setja inn gildið 5
og við vorum búin að búa til breytuna ummál eða fóretu var búin að búa til breytuna ummál við vorum ekkert búin að setja inn í þá breytu en það alltaf eitthvað inn í það var eitthvað drasl bara það sem var inn í minninu það getur verið eitthvað mínus 8 eða hvað sem það nú bara einhver tala og við vorum líka búin að búa til þessa breytu sem heitir flatarmál og þar var líka bara einhver tilvíðunlega kennt tala ímynda mér að það sé þessi hérna tala þannig að þegar og svo fer það í það að við köllum á fallið sem sagt hér erum við búin að setja inn í lengdina setja inn í breytina, við erum búin að búa til ummál og flatamál, en það bara eitthvað drasl inn í því svo förum við að köllum á þetta fallirna ummál og flatamál fernings eða hvað nú hittir þá erum við komin kerfum við áfram niður og segjum ok, ummál og flatamál fernings hvað sögðu þá, þá færist framvindan yfir í fallið og við segjum ok, hérna núna förum við hingað yfir í fallið og virknin færist þangað hingað þá var að píla hérna svona og leið og fallið ræsist upp þá verða til þessar breytur hérna sem tilgreindar í færibreyturlistanum og einhver afritun á sér stað sem það verða til þessar breytur len, bre, ummál og flatamál þannig inn í fallinu verða til já breyturnar len bre ummál og flatamál svona og hvað, það sem inn í lengd það sem hérna inn í lengd það fyrsta færibreytan fer inn í fyrstu færibreytuna hér eða fyrstu breytuna sem tilgreind í færibreytulistanum þannig að það sem inn í lengd fer inn rauninni inn í inn í breytuna len það sem í breytt fer inn í breytuna bre þannig að inn í þessa færibreytu hér þessu breytu hér kemur þá talan fjórir inn í þessa tölu hér kemur þá talan 5 en inn í ummálsbreytan það tilvísunarbreyta eða ekki þannig að það verður ekki til nýbreyta þannig að það skeður ekki þannig að mínus 9866 eða hvað hann farið inn í ummálsbreytuna hér heldur að því að þetta tilvísunarbreyta að þá er rauninni bara sagt sem sagt notaðu hérna í ummálsbreytunni hér notaðu bara það sem í þessari breytu hér hérna og það sem í flatamálsbreytunni inn í fallinu, notaðu það sem í flatamálsbreytunni í hérna í main forritinu. Svona einhvern veginn. Það verður sem þetta ekki til nýbreyta. Og nú var það þannig í þessu dæmi að ég hafði sama nafn fyrir ummál og flatamál, en það skiptir engu máli, það ekki út af því að það sé sama nafnið. Það bara átti því að þetta tilvísunar breyta. Þannig að sem þetta jafnvel þó að hér hefur staðið bara og eitthvað flat til að breyta þessu þá þarf ég náttúrulega að segja hér flat og svona, þetta myndi virka alveg jafnvel ég veit að því stup þannig 3, 6 eitthvað og þá kemur niður staðan þannig að þetta virkar alveg eins og nafnið sé öðruvísi en ég ætla bara að hafa það svona til að hnykkja á því að hérna það ekki nafnið sem að breyta þessu heldur bara það að þetta séu tilvísunar breytur tilvísunar færi breytur svona þannig að þegar að ummáls og flatamálsfallið byrjar að keyrast þá staðan svona það eru til hérna tvær breytur sem tákna lengdina ein inn í meginforritinu önnur inn í fallinu það til tvær breytur sem tákna breytina önnur inn í meginforritinu hinn inn í fallinu það bara til ein breyta sem geymir ummálið eða á að geyma ummálið og það bara til ein breyta sem á að geyma flatamálið það hafa hins vegar tvö nöfn breytan heitir inn í
aðalforritinu eða meginforritinu heitir hún mál en í, inn í fallinu heitir hún Þetta sama breytan. Þannig að hér þegar við erum komin inn í fallið þá segir hún hvað, flat sama sem lensinum bre og þá hvað gerum hún þá? Flat sama sem lensinum bre jú, lensinum bre það 4 sinnum 5 og hún á að setja það inn í flat sem hér. Þannig að þá í staðin fyrir þetta drast sem var hérna hvað lensin hafi verið 4 og 5 eins og við setjum þarna þá lensinum bre 20 eða ekki þannig að þá setur hún 20 hér svona svo framkvæmur hún næstu línu saman sem tvisar sinnum len plus tvisar sinnum bre hvað það eru 8 plus 10 það 18 það það sem hún setur inn í 18 það það sem hún setur í sem í rauninni hér þannig að hér strókast út það sem var inn í þessari breytu drastlið og í staðin fyrir talan 18 inn og ef að menn skilja þetta óbotnaða þá eru menn að skilja nákvæmlega þetta með þessar tilvísunarbreytur og gildisfærubreytur og svo framvegis og ef við drögum nú saman það sem við verðum að tala hvað áhrif hefur þetta jú, þetta hefur þessi áhrif að við getum notað gildisfærubreytur til að setja inn gildi í fallið en ekki til að skila tilbaka niðurstöðu tilvísunarfærubreytur getum við notað til að skila tilbaka niðurstöðu vegna þess að þegar við breytum einhverju hérna inni þá verðum við líka breyta inn í hérna ummál og flatamáls tilvísunarfærubreytur eru hraðvirkari eða ekki af því að það á engin afritun sér stað við Ef við notum gildisfærubreytu, þá þurfum við að taka þessa tölu 4 og afritan að hinga inn. Það tekur einhver tíma. En við þurfum ekkert að gera við tilvísunarfærubreytur. Þannig að þær eru heldur hraðvirkari. En, eitt enn kannski sem við ættum að hafa í huga, að þegar við notum tilvísunarfærubreytur, þá verðum við að setja inn breytu, ekki gildi. Sem sagt, ef ég myndi nú fara hér í þetta forrit, og segja bara, bara hendu út þessu hérna svona og ég ætla að segja ég ætla núna allir að fá bara ummál og flatamál ferning sem hefur lengdina eitthvað 5 og breiddina 7 eða 3 og ekki breiddina verið minni lengdin svona, þetta myndi alveg virka fínt í þegi þá tekur hún bara 5 og setur hérna inn í len og 3 og setur inn í bre Og getum sannrétt það hvort að það virkar ekki fínt. Jú, það virkar ágætlega. En, segjum sem svo að ég hefði nú sagt, já, hérna, tilvísunarfærubreytur miklu hraðvirkari, en ég nota bara tilvísunarfærubreytur til að gera þetta. Og hérna, að ég ætla að þetta rosa hraðvirkt forrit. Þá hérna breyti ég þessi tilvísunarfærubreytu. Og þessu hér líka. Og svo þýði ég á keiri en þegar ég þýði þá fer hún eitthvað að væla og hérna hvað málið sem sagt við erum að segja hérna með því að segja þetta sé tilvísunarfærubreyta að þú færð sendin inn einhverja breytu og þú ert að nota minnið sem að sú breyta er í sem sagt hér að þetta er tilvísunarfærubreyta þá erum við að segja notaðu minnið sem þessi breyta tekur En þetta er ekki breyta, þetta er bara gildi. Þannig að við getum ekki sendt inn sem sagt, tölu eða gildi sem færi breytu ef við erum með tilvísuna færi breytu. En ef við erum með gildis færi breytu, þá er allt í lagi, þá er bara afritað yfir. Fattuði munin. Þess vegna kemur villa. Ég verð að setja inn einhverja breytu inn ef ég ætla að nota tilvísuna færi breytu. Ef ég er með gildis færi breytu, Það geti hvort sem sett inn hérna breytu eða gildi.